tervitused kõigile , minu nimi on Madli ja see pisikene tuppuja on siin Yoko ja me oleme siin selleks , et rääkida minu kõige lemmikumast tootest Magda Beauty kodulehel . Ja selleks on siis Norral Dr. Wills Renew Extreme Vitamin C retinoliseerum . Pesete näo ära , panete paar tilka tup-tup-tup-tup-tup ja hommikul tunnete , kuidas nahk on toidetud , värske , nagu beebipepu . Ja muidugi vitamiin C retinoli kooslus on väga hea , kui teil on vanast ajast veel ahnelaikusid ja esimesed kortsud just sellisel küpsemal nahal on mõlemad probleemid väga-väga tuntud , onju . Me kõik teame seda , nii et proovige järgi ja uskuge mind , teie arvate sellesse täpselt sama palju kui mina .